Shalom boras madihita, ada orang so tabigi turku jamita martanyang mahita. Asini roha madihamu do dami nasian di bata ama, do sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramot yamu saluhuna. Amin. Diamu do ngasa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Jamita pertanyaan epistel minggu Paupat tontung tirintatis 2 Juli 2020 Imana tersurat di Matius 10 Mamuka mesian ayat 40 satu rudi ayat 42 sono ma didok di sini. Nama jakon hamu audo jinakon. Jala nama jakon au namar suru audo jinakon na di sini. Nama jakon panurirang ala targuar panurirang dapotan upan di panurirang nama jakon partigor ala targuar partigor dapotan upan di partigor napa inupon aikta bersatahu tu sahala sian akka name meton ala targuar sisiaku ibana na tutu si tutudo na hulukot tuamu dang namago upana ima sahana dia muro nga sa porsiaon somalna molo roha lak martamu tu bagasta isarana keluarga sian huta manang akasi solhot manang donga sahuria somalna tajakko donasida do dinggan ta arau muse asa hudum ta parade akas inungon manak si panganon bahkan ulu hita menyuguhkan manang menawarkan asa marborngin nasida ala nunga pabornitu molo neng mulak tu hutana radi hita na pungudison sudidu hitak kana dinggat do nanek tawain molo adong dongatta na martamu itu bagasta tajakon jala na hobartusi tabahid do dia masih ben asalas rohana di pertamueon na rotu bagastai sonido nang dibagasa tu pukon ima namar pardumuat dong tu ulau manang tu akatantan hamaulo do harapan naung pinabuan ni Tuhan Yesus tu akasisianna diodoh lo Yesus tu akana nidokna di bagas satu pukon marhite jamita epistelo asabu itu sude patupau ni ganut akasisiani parsidohotonna mangulah misi ni Tuhan Yesus ikut jumolo nasida nama cakon do nani cakon ima istilahna nungga dilubau Yesus yan na adong do kemungkinan dang dijakon akahuta manang jolma na tinopok ni sisiani nasida jadi angko so dijakon nasida manak soolo nasida tumangihon hatani diwata tadi ko kamuma bagasido putai laos pipirho kamu ma bugas di pak muna manang urbu ni naloho di pak munai inna molo mangihutong Matius 10 ayat 10 uhuman tuna manulak sisiani Yesus pe sasitong na macekoras do di pabua alani ikut diusaha do bahenon sisiani Yesus asa sakti buhi nasida dijakon moloro nasida manopo huta manang moloro nasida manopo akka jolma disi ditopot bohado carana asa dijakon harorone ay molo sakti ditulak nasida nama ben hona uhum na kurasdo tu jolmai nama nulaki dukoni molo di jakko jolma kasisiani
ikon marusa sisiani asa dijakku nasida nang Yesus Kristus marhite usahana unang gogo dijakku sisiani asa adong cara-carana metodena laho sahaton hatani dibata jalabui dibigi jalabu dijakku nasida hatai. Jadi molohita nagawe parbarita nauli di tonga-tonga ni nahumaliang di hataon taringot tu hadirion ni Yesus do hata ni dibata usahatta ikon menarik ikon adong do pengalaman ikon adong do ilmu manang habisuhon nasia dewata mengajar kita bui patorakon akka nahubar di hata ni dibata nata pasah. Dungarong pengalaman ni guru Kristen na di impor sada negara imala mengajari di sada luat di negara ini. Dipatiki ibana na subuh ibana mencerita taring tu Yesus. Di kesempatan dia pe tumurikna. Alai molo merdulu hita tu habisun ni dibata. So muridna hita iko berusaha kita belajar olah ni dia mah narikot si pasahato taringot tu barita i iko pasahato taro asa bui tarjala rohana jala dijakkon hatai alani ba dia mudong asa porsiaon adong dosa ada cerita ditiki perpisahan guru ala habis kontrak ni mana lo mengajar disukun akka murid ne may mana buasa tuk soni burjuni guluon apekon pidda may mana jala dialusi di pabuah gurima aha botirna uben negokon pidda mana dungi duksiduk perpisahani 20 siat 20 halak murid ni guri madok mulai hari ini gawe pagi ni Yesus Kristus manasida jala konsisten do akka muriti di hatanai dang tardok ni kepala sekolah tarengot tuha putusan yakka murid-murite jala didok matu nasida bahasa guru di hamuma anu nga di boto hamu dia na denggan do nasu denggan mulai sianima lam gudang do gawe panggil ni Yesus na setia diluati ala nunga adong sada guru na mengajar ho taringot tu hata ni diwata manang agama di tonga-tonga diluati dia mo asa porsiaw majakku Yesus Kristus ikon do manai tu pajakkonon tu Jehovah amai alana gabe puda halilu do molo gabe susah tu amai barita nauli nabi nuan ya kasih siani Yesus Kristus adong luhurian nalilu satu mengon ala didok kola Tuhan Yesus Kristus no perlu barita honotton yang ko taring tu amai na ditariaso di padan narubi dak rikok be botoni hala minna ujungna buku padan narubi be dang dirajumi be bagian ni buku nabadia ni halak Kristen. Jadi salah do ulau si songoni ala sarupa do sude nang pada narubi do pada nebaru lau memarita barita nauli do tong. Jadi molo dijakkon taringot tu barita nauli di pada nebaru ikut jakkonon ni ganup hal ubigirum se ima taring tu barita nauli narong di padan narubi manang marhitio terpukon buido hita jakkon Yesus Kristus gabi sisianna song partigor ala partigor ale adong do na dijakkon ala mangulang-ulang diakoni sone do ni Yesus dison na mangalion aiktabar satahu tuakka na met ala targuar ibana sisiani Yesus tak pola dipersoalhon ganuk sisiani atik songona ganuk sisiani di jakko joma
huta na tinopok na sida. Molo pangalaho panurirang tutu di patudo sisianido di jolo ni jolma. Tikos do molo di jakko ni bana so panurirang. Jala upa ni nama jakko ni do upa sisiana ni jakko nai ba upa ni panurirang ma so nani jakko na. So partigor tong do daputan upa ni partigor nama jakko do sisiana ni jakko na. Namar diakonia sosial nama nawai saktahu painupun akan amekmet tong do adong upana obar tu pabahenan nai tu ganu nama bahena denggang tuakkan amekmet jala dijajojis do upa namanen harajao napi nature dinasida sian haujak ni tanoon esongoni do hatani Yesus tuakkan amekmet na nirok nai si tutudo na hudokot tuhamu nasa nabi nai muna tu sada sian ambikon akan amekmeton la tuau duinin dari Matius 25 ayat 40. Jadi na perlu atusan ya kasih sian ni Yesus dina mangului parsuro ni Yesus ikut takasongon dia do hadirionna di patudo na sida be dinarona sida pabuah nak songgok harajang banu dijam tonga-tonga ni hajol maon baikon tikos ma dibaritao mulu gabi panurirang do targuar sisiani iko ma konsisten bana patuduho dirina panurirang molo partigor do iko ma konsisten bana patuduho dirina partigor molo hola siula saotik ulau diakonia do ba konsisten mai bana patuduho dirina songoni alani ba dia mudong asa porsiaon marhite tupukon di suara do tuhita isi de jol manata tardo ibana partigo boido botota sia jol mana di pamau Tuhan Yesus songo biru-biru manang buru-buru na tinggal jongjong di sia munna nanidok ni Matiusi mangaliun Yesus asa adong hadirio nasida laho sian tulus ni rohana mangulang akaulang parsuro ni Yesus alani pos maroha marhiti tupukon bui madohonon anani do ni Yesus sarupa do upani naro ukulono manugu naro usia naro tonga ari naro dumpo ari lau mangula di ulau misi ni Tuhani atau patuduhong ma ulau mi gari ulau asa bui dicakon bui diarahon akka halak dinalau mabdigihatai asa lam tabba buhal ni partodiona ami martanyang naita pasu-pasu ma Tuhan hatami nagari sulu-sulu ni partodiona amin.